Wanthu adasonkhanitsa moto, kusonkhanitsa moto waukulu, adawutcha kuti Jahim. Jahim ndi umodzi mimoto omwe Jahannam. Jahannam kuli makomo okwana 87, khomo lina la Jahannam chila Jahim. Iwo anu anga kuti adapanga Jahim. Ah, muona kati udali moto machema osewera napya inu nani kamoto kakophikira simu babu. Udali moto umenewo umene Ibrahimu adamponya pogwiritsa ntchito manjaniki, zimalegeni. Koma munthu ukakhala ndi Allah, ukakhala ndi Allah, ukamapanga chifukwa cha Mulungu osati akuone, wallahi Mulungu amakhala mbali yako. Akunena Mtumiki kumfunsa ija Jibulilu, iwe Jibulilu, ndi nthawi yanji imene udapanga changu kwambiri, kupanga changu kwambiri, nthawi imene udathamanga kwambiri Abraham? Iwe Jibulilu, kuthamanga kwa mtondodo okha adanati mala atatu nnathamanga mala atatu, kuthamanga kwa masewera ya sindzathamanga zimene dathamangira pamenepo. Kamodzi ka iye, nthawi imene Abrahamu ankaponyedwa pa moto, nthawi imene Abrahamu ankaponyedwa, nithathamanga ine kuthamanga liwiri la mtondodo okha azinthandize kuthamangira ukauza moti iwe moto, Abrahamu akubwera ayi, khala wozizira usamuotche. Wanthu anamponya Ibrahima pa moto, moto udayaka 7 days ukuyaka, moto ulira. Wanthu amakhala kutali kuchita ntchito zimagalasi tamona Abrahamu mchimoto. Koma chimene amadabwa, amampeza Abrahamu nthawi zina aluswali koma ali pa moto, alupanga matasbihi koma ali moto, angoyendayenda wola shati wosapsa. Adanena anthu, mwana uyu ni fiti zedi. Lwena akati asuzumira ayandikire umatenga nkwawo chawo. Koma Abrahamu adakhala pa moto masiku ochuluka. Kenaka Abrahamu adatuluka ali wabwinobwino. Koma kuchonedwa imene adani Abrahamu ali pa moto, munane mugwiritsi duwa imene adani Abrahamu ali pa moto kuti Mulungu moto umene ukhale wozizira kwa iye. Asilamu, taphunzirani duwa ya Ibrahimu. Adanena Ibrahima, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tikakhala m'mavuto, maduwa akina amenewo, hasbi Allah, wandikwanira Allah subhanahu wa ta'ala ine kukhala mtetezi, wa ni'mal wakil, gaji wabwino kuyatsamilidwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moto udasanduka kukhala wozizira ngati madzi, moto udakhala madzi kwa Ibrahimu. Abrahamu adasangalala pa moto pana adamaliza moto uda uchiti uzima wokha, atuphulusaphulusa apo amatulukapo. Anene wanu wosamuyandikira mwana amene ifiti simamasera, munthu wanji woyenda pa moto wosapsa? Ibrahima alayhi salatu wassalam. Abalango olemekezeka, qissatu Ibrahim, nkhani ya Ibrahim kota kune imeneyi ndi ina ma miracles odabwitsa imene Ibrahim adachita kwa anthu ake. Anthu anadodoma na Ibrahim pakuti moto umapha, koma Ibrahim adatuluka pa moto ali wa mtendere. Nkhani sidathere pompo, nkhani idavuta kwa basi mpaka na mfumu Nimrodi inamva, inadza kuti kwabwera muna wina akuvuta kwa basi. Anamwitana Ibrahim, mfumu Namurudi inamwitana Ibrahim. Abrahamu akufera umalankhulalankhula m'midzimu. Iwe Abrahamu, Mulungu wakunda aliponso wina Mulungu amene wampembedzo kosa ine? Akunena Nimrodi, akumuza ndani? Akumuza Ibrahimu. Akunena Ibrahimu, asa inatuluka pa moto, kutuluka pa moto osapsa, ndingapembedze iweyo, munthu wapita kuchimbuzi, munthu wapita kuchimbuzi ngati iwe? Rabbi, mbuye wanga wa ine ndi amene amapereka moyo masa amapha, ndi amene mampembedza ine. Adanena Nimrodi, ah, Abrahamu, imva amachita Mulungu wako, inenso ndimapanga zimene, inenso ndimapha mwaso mapereka moyo, ndimaphaso ne. Adadapo Abrahamu, amapha uyu? Ndimapha, koma sizimatheka kumpasa sumoyo ineyo ndimapanga zimezi. Abrahamu adadapo kuti zimatheka bwanji? Adamuza kuti tapanga tione. Padala anyamatawi amene adalamulidwa kuti akaphedwe chifukwa cha tchimo adapanga. Adanena yomwe Nimrodi kwaitana asilikali, tabwesa na anyamatawi aja amene afuna kukaphedwa wacho. Adabwesa pamaso pake, ndanena kuti tamphano. Ndadamzinga wina, adamuza Abrahamu, napha sindapha? Adanena Abrahamu, apha, ndempeseni moyo. Adanena, ah, basi, iwe amene mwafuna kuphedwa kapita pamene punapereka moyo, sindapereke moyo. Adanena ndevyamba ini muone ngati umdzutsa uyu amene wafa kaleni. Iwe napereka moyo ka uyu, napha uyu, namsiyeni moyo, ndiye ntchito ya ine ngati mfumu. Adanena Abrahamu, tisalimbane nawe yawo mbuli, nthawi zina sibwino malimbana nazo mbuli, somazitengera zitabu zambiri ungovutika, timangogwiritsa ntchito logic ya mutu. Abrahamu adanena kuti chabwino, tisiye kuti mwawina, tipange zoti mwawina, chabwino, koma Mulungu amene mapembedza ine ali mbiri zinazo zimene mwina iweyo ngati umapanga, tiona pompanga. Mulungu wa ine nthawi zonse kukacha dzuwa limatokera kummawa ukalowera kumadzulo, zimene zamapanga Mulungu wa ine. Iwe ngati uli Mulungu, lero dzuwa litokere kumadzulo ikalowere kummawa. Chidani zimene zimene zachibwana Abrahamu, ayiwe, zimene zovuta kuti walephera basi. Analephera mfumu kufanana ndi Allah subhanahu wa ta'ala pa chinthu chimodzi chofanana na Abrahamu. Kulimba mtima pa imani si chamasewera yani. Abrahamu adalimba mtima pa mfumu yolepondereza. Abrahamu adapambana. Munthu amene angamupe Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, amene angamupe Mulungu, Mulungu amampasira danga lotokera mbavuto. Abrahamu osema amapulumuka. Itavuta njala sopano, yavuta njala kumene akukhala ku Palestine, kwavuta njala, mvula sidagwe bwino. Abrahamu adaganiza zosamuka, zikavuta machoka kai kwakhala pena. Abrahamu adasamuka ndi mkazi wake ulendo ku Egypt kumene kumoneka ndi kuti zakudya. Akulowa mu mzinda wa Egypt adakumananso ndi mfumu yoponderezanso ngati imene iyi ndiye idali mapeto yoponderezanso chabe kuti simazitchoni ndi Mulungu ayi, koma imatika una kamkazi kokongole imatenga kukhala kake zachibwana kabadana nazo amduse kumaso. Oh, mfumu kani mefunika ni mkazi machini asamakutozi wanthu awako azikhala ngengenge. Ndadamuuza mkazi wake Sara, iwe Sara, kumene tikupita ku Egypt kuli mfumu yopondereza imalanda akazi wonse wokongola. Nde Sara atadali nyetinyeti sodadali manyaka iya akakakuitana ifika akakuitana ndithu ukanene kuti amene ajana achimwene. Adalowa mfumu idafika mucha, atalowa adamuonadi kuti ii mwalowa kamkazi kokongola. Akuluakulu adapita, bwana pageti palowa ngengi imene kufunika kukhala nini, amene afuna kukhala mkazi wanu nkhomwe sajacholesi tamuyita nani mene tamuyita nani. Adamuyitana Sara ukafika mnyumba ya mfumu, ndiwe ndani? Hayi ndine Sara. Uli ndi ndani? Ani na Abrahamu. Ndani amene jana achimwene? Basi we ngadala chimwene akubasi. فاسكب ضياءك.